Korang rasa macam mana? Kuih ketayap ke dada gulung? Siapa claim siapa ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan kami di channel ini. Salam Pancasila. Semoga rahmat Tuhan selalu menyertai kita semua. Oke, kali ini ada salah satu cuitan dari warganet tetangga yang membahas soal kuliner dan merupakan makanan ringan di negaranya dan masuk nominasi Best Pancake in the World. Namun ia kaget karena ada salah satu makanan ringan asal Indonesia ternyata juga masuk nominasi. Malahan urutannya di atas dari Malaysia. Dan ia pun heran karena menurutnya kue tersebut sama juga dengan di Malaysia yang bernama kue ketayap. Sehingga ia merasa seharusnya kue ketayap ini masuk dalam jajaran 30 terbaik. Dan antara dadar gulung ataupun kue ketayap ini siapa mau klaim siapa? Baru-baru ni ada keluar ranking tau pasal best pancakes in the world. Pasal pancake-pancake paling sedap dekat dunia ni. Dan dessert kita terpilih masuk dalam top 50 juga, which is apam balik. Apam balik memang sedap lah. Kalau pergi kenduri lagilah sedap. Cuma bagi aku apam balik deserve atas lagi lah. Sebab aku tengok nama-nama yang ada tu aku rasa macam tak perlulah kot masuk top 20 tu. Apam balik lagi sedap lah. Tapi aku perasan negara jiran kita pun menang juga tau. Hebat juga pancake dia orang kan. Tapi aku tengok lah nombor 24 tu dada gulung. Aku pun terfikir dada gulung ni benda telur dada ke kan. So aku pun google. Dan kau nak tahu tak bila aku google apa rupa dia? Bila aku google gambar ni yang keluar. Ini bukan kuih ketayap ke? Kuih ketayap yang kita beli bagi-bagi dekat makcik-makcik tu kan. Ini kuih ketayap doh. Okey, untuk teman-teman gue di Indonesia, aku tunjuklah gambar kuih ketayap kan. Ini gambar kuih ketayap. Tak ke sama rupa dia. Memang dia pancake kan, kita buat dia punya kulit dulu, lepas tu warna hijau. Flavor pandan ke apa, lepas tu tengah-tengah tu kita letak kelapa kan. Tak ke sama dengan yang makanan tadi tu. Sepatutnya kuih ketayap ni pun masuk top 30 jugalah. Korang rasa macam mana? Kuih ketayap ke dada gulung? Siapa klaim siapa ni? Ya, persoalan siapa mau klaim siapa maka perlu ditelusuri dari asal muasal kue dadar gulung ini. Dadar gulung adalah salah satu makanan tradisional Indonesia yang berasal dari Pulau Jawa dan Sumatera. Meskipun awal mulanya asal mula dadar gulung ini berawal dari Romawi yang dikenali dengan sebutan pancake, namun ketika dibawa masuk ke tanah Jawa maupun Sumatera, makanan ini diolah dengan versi atau rasa Jawa maupun Sumatera. Kemudian tersebar ke beberapa wilayah di Indonesia hingga ke negara tetangga. Dan ketika berbicara klaim-mengklaim ini, perlu dilakukan penelusuran sejarah, karena terkadang ada suatu istilah yang selalu digunakan bahwa itu adalah budaya Nusantara. Sehingga tak heran jika di negara tetangga ini, dengan alasan budaya Nusantara, dan mereka pun merasa sebagai bagian dari Nusantara, maka beberapa budaya pun adalah milik bersama, sedangkan budaya itu melambangkan identitas dan jati diri. Maka tak heran jika persoalan makanan pun ataupun kuliner, sekarang ini menjadi salah satu masalah pro dan kontra yang sedang trending di negara tetangga, yaitu terkait dengan kuliner bakute yang hendak dijadikan warisan kuliner nasional. Namun banyak yang menolaknya dan ada kesan dijadikan isu perkauman. Temenuk terkejut apabila Menteri Pelancongan menegaskan bakute sup tulang babi sebagai makanan warisan negara ini. Perkara ini sangat menyentuh sensitiviti umat Islam kerana Islam sebagai agama persekutuan tidak sewajarnya bakutih dijadikan makanan warisan negara. Banyak jenis makanan yang lain yang boleh diterima oleh semua bangsa. Apakah alasan Menteri Pelancongan? Dan saya ada bertua. Saya juga rasa kecewa dengan kritikan yang dilontarkan oleh seorang pemimpin muda di dalam kerajaan perpaduan berkenaan isu pakutik yang disenaraikan sebagai makanan warisan oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Pada pandangan saya, salah satu tujuan kita untuk memasukkan sesetengah makanan ke dalam senarai makanan warisan heritage food di Malaysia adalah untuk menarik pelancong asing, khususnya pelancong dari Asia Timur seperti China, Jepun, Korea, Hong Kong, Taiwan dan lain untuk melawat Malaysia. Mengikut Presiden Malaysian Chinese Tourism Association, terdapat lebih 100,000 pelancong dari negara China telah melawat Malaysia menjelang Tahun Baru Cina ini, iaitu sejak 5 Februari tahun ini. Dalam tempoh ini, wujudnya 5,000 kumpulan pelancongan ataupun tour groups dan pelancong-pelancong ini telah membelanjakan RM1 bilion hingga 1.5 bilion di negara kita.
Kita tahu semua negara di dunia ini bersaing untuk menarik pelancong dari negara China ke negara mereka masing-masing. Malaysia juga terpaksa bersaing dengan negara-negara jiran kita di Asia Tenggara. Yang salah satu tarikan bagi pelancong dari negara China adalah keberbahagian bahasa, budaya dan makanan di Malaysia. Sama seperti pisang. Putih minta laluan sikit. Nanti bagi saya habiskan ni. Saya bagi bak kutih tadi tu. Iyalah, kalau guna daging babi, jadi halal, jadi tak halal lah, jadi haram lah. Gunalah daging yang kita boleh makan, apa jadi masalah? Ha? Penjelasan? Daging kambing boleh, daging lembu boleh, daging ayam boleh, daging itik boleh, daging angsa boleh, kan? Boleh, apa penjelasan. jadi masalahnya? Bat tu sendiri Ini pun bermakna kita bat. nak jadikan konflik dalam negara kita. Sedangkan ada banyak makanan lain. Dodol pun dijadikan makanan Minta laluan. warisan. Boleh bagi laluan tak? Tolok pun dijadikan sebagai makanan warisan. Apa Boleh, jadi boleh bagi masalah? laluan. Semua benda dalam negara kita ni nak dipolitikkan. Ini jadi masalah dalam negara kita. Kita tu, kalau dia dapatkan undi, kan, dia nak buat bah kutih halal. Bila nak dapatkan undi ada kepentingan, dia nak buat bah kutih halal. Kenapa sekarang ini tak cadangkan bah kutih halal? Halal lah bah kutih halal. Guna daging kambing, daging lembu. Pasal salah. Arau. Pasal salah. 36-12. Arau, saya janji arau. Peraturan mesyuarat. Arau bahas nanti, saya tak Tuan Yang Dipertua, peraturan mesyuarat. Sebab itu Tuan Yang Dipertua, saya nak menyebutkan. Peraturan Dah. baik saya atau siapa saja tidak mempertikaikan bak kutih yang dimakan oleh orang-orang bukan Islam. Kita hanya memberi pandangan supaya dijelaskan statusnya halal ataupun haram. Sebab bak tu sendiri apa makna dia? Kaki babi. Yang berhormat. Tapi saya refer dalam Wikipedia, bak tu sendiri dirujuk pada sup tulang rusuk khinzir. Bak ni, Ipoh Timur, tolong jelaskan apa maksud bak tu. Bak ni dalam bahasa Hokkiennya, bak tu daging. Bukan seperti yang cuba diputar belitkan oleh rakan-rakan sebelah sana, katanya khusus dan spesifik daging khinzir. Itu salah. Dikatakan mereka ni sebenarnya menipu. Cuba nak memutar belitkan untuk mewujudkan sentimen ketegangan dan kebencian. Seolah-olah bak ni daging khinzir yang sebenarnya tipu oleh sebelah sana. Saya tahu sebab saya Hokkien. Kenapa bak kutih sebagai makanan warisan negara dijadikan isu perkauman? Jadi isu ini timbul apabila telah dinyatakan bahawa Kementerian Pelancongan dan juga Jabatan Warisan Negara telah mengiktirafkan bak kutih sebagai salah satu daripada makanan yang dikatakan warisan negara. Ya, tadi dalam salah satu statement kita bisa mendengar sendiri, dodol pun bisa dijadikan makanan warisan. Padahal jika di Indonesia dodol diketahui juga berasal dari Jawa, sebagaimana kata dodol itu berasal dari Pulau Jawa, yang berarti jualan. Dan secara histori dodol terdokumentasi pada kitab susastra dan beberapa prasasti di Ponorogo dari Perode Kerajaan Medang di Bumi Mataram pada abad ke-9 dan abad ke-10. Dan juga di Kakawin Ramayana yang ditulis pada abad ke-9 pada era Kerajaan Medang dipimpin oleh Dia Balitung. Oke, sudah bukan rahasia lagi bahwa negara sebelah ini memang sedang mencari jati dirinya ataupun identitas berbangsa dan bernegara. Ketika berbicara tentang jati diri ataupun identitas berbangsa dan bernegara, tidak hanya bicara pada soal simbol-simbol dan regulasi bernegara, namun juga aneka budaya sebagai bagian dari entitas suatu bangsa dan negara. Sehingga disitulah yang membedakan antara Indonesia dengan negara tetangga ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.